Бепиг. Кхаллар. Бепиг. Бепиг. Хедар. Бошхьаб. Кад. Хедир. Бошхьаб. Ӏаха. Ваха. Ваха. Ӏаха. Ваха. ХӀу ях? ХӀу бох? Бох. Бах. ХӀу бох? Цааз. Цкъа. Цауз. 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 Диалекташ хӀора кӀоштахь ала мегар долуш, Теркйист Ӏаш болчу нехан диалект ю, тӀаккха мартанхойн диалект ю, тӀаккха шотойн диалект ю, веданхойн диалект ю, нажи-юьртахойн диалект. ТӀаккха Нажи-Юьртий, Веданий, уьш вовшах а тухий, часть, дӀадакъа шуьйтий нохч-махкахойн диалект олуш ю. Оцу диалекташа вайна чӀогӀа мотт хьаладолуш бу. Къаьсттина мотт кхиорехь, йоза юкъадогӀучу хенахь, меттан бакъонаш вай юкъайогӀучу хенахь, дуккха маьӀна лелийна диалект ЧӀебарлан диалект. Ораме делчи, и мотт цӀена карабо. Цу тӀера дӀа талла атта хила йо. Вай Ӏилмане делчи, тахана оцу диалекто чӀогӀа гӀо до вайн мотт талларехь. Цул совнаха, муьлхха къоман мотт хьал долуш бу цо. Диалекташ хилар кхин цхьа билгало ю. И мотт шира хилар билгало ю иза. ХӀинца керла юкъабаьлла бац, и цуьнан эзарнаш, эзарнаш шерашкахь дуьйна кхолла а белла, Дала вайна бала а белла, лелла мотт бу иза. Вай къаьсттина исбаьхьан литературехь шуьйра пайда а оьцу оцу диалектех. Тахана вайн литература маттахь доцу эзарнашкахь дешнаш ду вайн диалекташкахь лелаш долу. Тахана цхьа тамашийна хӀума юкъадаьлла вайна. И шен диалектехь мотт бийцар эхь ду моьттуш ду. Эхь хета ца деза. Юьртахь буьйцуш болу мотт бийца. Тахана вай кӀезиг пайда оьцу цунах. Шех цхьаъ кхаьрдар волуш санна хета. Кхаьрда оьшуш дац цунах. Муьлхха а воккха ве веза цунах. Хьалха оццул башхалла йолуш бу-кх вайн мотт тахана. Шен-шен амале, шен-шен юьртахь хӀоьттина долчу Ӏадате хьаьжжа иштта бисина ма бай.